Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sammesani paribhosa udakaṃ āsanena ca uposathassa etāni pubbakaraṇanti vuccati. ဤသို့ ထကရာဇ်ဆရာမြတ်တို့ မိန့်ပါတော်မူအပ်သည်နှင့်အညီ ဥပုသ်အိမ်သိမ်အပြင်၌ တပြက်လဲခြင်းအမှုကိစ္စ ပြီးပါပြီဘုရား။ ယခုအခါ၌ နေတည်းဟူသော လင်းရောင်ရှိသည်ဖြစ်၍ ဆီမီးညှိထွန်းဖွယ်ကိစ္စမရှိ ပြီးပါပြီဘုရား။ သောက်ရေးသုံးဆောင်ရေး တည်ထားခြင်းကိစ္စ ပြီးပါပြီဘုရား။ နေရာထိုင်ခင်း ခင်းကျင်းခြင်းကိစ္စ ပြီးပါပြီဘုရား။ ဤလေးပါးသော အမှုကိစ္စတို့ကို သံဃာမစည်းဝေးမီ ရှေးအဖို့၌ ပြုအပ်သောကြောင့် ပုဗ္ဗကရဏတို့ဟူ ၍ ခေါ်ဆိုအပ်ပါသည်ဘုရား။ Chandapārisuddhi uddukkhānaṃ bhikkhugaṇanā ca ovādo uposathassa etāni pubbakiccanti vuccati. ဤသို့ ထကရာဇ်ဆရာမြတ်တို့ မိန့်ပါတော်မူအပ်သည်နှင့်အညီ ဥပုသ်အိမ်သိမ်အပြင်၌ သံဃာတော်တို့သည် အညီအညွတ် စည်းဝေးရောက်ရှိနေပြီးဖြစ်သဖြင့် ချန္ဒပါရိသုဒ္ဓိကို ဆောင်ယူလျှောက်ထားခြင်းကိစ္စမရှိ ပြီးပါပြီဘုရား။ ဥတုအားဖြင့်သောအခါ ဟေမန္တ ဆောင်းဥတု လွန်ပြီးလေးပက္ခ ငါးပက္ခမြောက်သို့ ရောက်ဆဲဖြစ်၍ သုံးပက္ခ ကြွင်းကျန်ပါသေးသည်ဘုရား။ သိမ်အတွင်းသို့ စည်းဝေးရောက်ရှိလာကြသော ရဟန်းတော်တို့ အရေအတွက်က တကျိပ်ငါးပါး အရေအတွက်ရှိပါသည်ဘုရား။ ယခုအခါ သာသနာတော်၌ ဘိက္ခုနီမတို့ မရှိသည်ဖြစ်၍ အဆုံးအမကို ရပါဟန်လောဟု ဩဝါဒကို မေးလျှောက်ထားဖွယ်ကိစ္စမရှိ ပြီးပါပြီဘုရား။ ဤငါးပါးသော အမှုကိစ္စတို့ကို သံဃာစည်းဝေးပြီးနောက် ပါတီမောင်းမပြတ်မီ ရှေးအဖို့၌ ပြုအပ်သည့်အဖြစ်ကြောင့် ပုဗ္ဗကိစ္စတို့ဟူ ၍ ခေါ်ဆိုအပ်ပါသည်ဘုရား။ Uposatho yāvatikā ca bhikkhū kammappattā sabhāgāpattiyo ca na vijjanti, vijjanīyā ca puggalā tasmiṃ na honti pattakallaṃti vuccati. ဤသို့ ထကရာဇ်ဆရာမြတ်တို့ မိန့်ပါတော်မူအပ်သည်နှင့်အညီ ယနေ့ပြုလတံ့သော ဥပုသ်သည် ပဏ္ဏရသီ တိဋ္ဌိယစေ့ ဥပုသ်နေ့၌ ပြုအပ်သော သုဒ္ဓုဒေသ သံဃာဥပုသ် ဖြစ်ပါသည်ဘုရား။ သုဒ္ဓုဒေသ သံဃာဥပုသ်ကံအားလျောက်ပတ်သော တကျိပ်ငါးယောက် အတိုင်းအရှည်ရှိသော သံဃာတော်တို့သည် ဥပုသ်အိမ်သိမ်အတွင်း၌ စည်းဝေးမိကြပါပြီဘုရား။ သိမ်အတွင်း၌ စည်းဝေးကြသော ရဟန်းတော်တို့သည် အချင်းချင်း ဒေသနာကြပြီးဖြစ်၍ သဘောတူဝတ္ထုကြောင့် သင့်သော အာပတ်မရှိ စင်ကြယ်ကြပါပြီဘုရား။ သံဃာပေါင်း 2000 ထွာ ဟထပတ်အတွင်း၌ လူအစရှိသော ဝဇ္ဇနီယပုဂ္ဂိုလ် နှစ်ကျိပ်တစ်ယောက်တို့ ထင်ရှားမရှိ ကင်းကွာကြပါပြီဘုရား။ ဤလေးပါးသော အင်္ဂါတို့ကို ဥပုသ်ပြုဖို့ရန် အလို့ငှာ လျောက်ပတ်သော အင်္ဂါတို့ဖြစ်သောကြောင့် ပတ္တကလ္လတို့ဟူ ၍ ခေါ်ဆိုအပ်ပါသည်ဘုရား။ Pubbakaraṇa pubbakicchāni samāpetvā desitapaṭigata samaggatā bhikkhusaṅghassa anumatiyā pāṭimokkhaṃ uddisituṃ ādhāraṇaṃ karoma. Suṇātu me bhante saṅgho. Isuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pāṭimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakicchaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārosetha, pāṭimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassāsiyā āpatti so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhībhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyanussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiynussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? ပရိသုဒ္ဓိတယသမန္တော tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Catārime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya anuppaleya nāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, bandhamattho tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā raññā vā adinnādānasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, tattha hārakaṃ vassa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, abho purisa, kiṃ tuṇhimminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi tucchaṃ musā vilapinti, aññatarātimanā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā appaccaritvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā dukkhavissati aññatarā supinandasaṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthaggāhaṃ vā veṇḍagāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathā taṃ yuvā yuvatī methunūpasaṃ idāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike atthagāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etādaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yamādisam sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti, methunūpasaṃhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthimatiṃ, cāyatane vā cāyatane vā antamaso tiṅgaṇikāyāpi, saṅghādiseso. Saññācikkhāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso dvādasa virattiyo sugataviratiyā, tiriyaṃ sattantarā bhikkhu abhinetabbā vuttudessanāya. Tehi bhikkhūhi vuttū desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vuttūsmiṃ aparikkamane saññācikkhāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhu vā nābhineyya vuttudessanāya, pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Maṅgalakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vuttudessanāya. Tehi bhikkhūhi vuttū desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vuttūsmiṃ aparikkamane maṅgalakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhu vā nābhineyya vuttudessanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma na imaṃ mā brahmacariyāya veyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññābhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci desaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, Sabbe vā nāma na imaṃ brahmacariyāsāveyanti. Tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā pañcavaggiyasseva sandhikkaraṇaṃ hoti. Koci teso lesamattā upādinno bhikkhu sadosaṃ parittasi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggatā saṅghassa bhedāya parakkameyya, bhedanāthaṃ oḍḍhanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya pakkacca tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Māyasmā samaggatā saṅghassa bhedāya parakkami, bhedanāthaṃ oḍḍhanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya pakkacca aṭṭhāsi. Sammetāyasmā saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccedaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Tatheva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vaggavādakā, eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: Māyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci āvassuttha. Dhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākaṃ ceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti, no bhāsati, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamāsu vacanīyā: Māyasmanto evaṃ āvassuttha. Na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī. Māyasmantānampi saṅghabhedo ruccittha. Sammetāyasmantānaṃ saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ, iccedaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: Mā māyasmanto kiñci āvassuttha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā. Ahaṃ māyasmantena kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā. Veramaṃ vadāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Māyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi. Vacanīyamevāyasmā attānaṃ karotu. Āyasmāpi bhikkhū vadatu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena. Evaṃ saṃvattā hi tassa bhagavato parisāyatthitā aññamañña vacanena aññamañña vuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccedaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kulādūsako pāpasamācāro. Tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suṇanti ca. Kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suṇanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kulādūsako pāpasamācāro. Āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suṇanti ca. Kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suṇanti ca. Pakkamatāyasmā imaṃ mā āvāsā, alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tādisikāya ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Māyasmā evaṃ āvassa, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kulādūsako pāpasamācāro. Āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suṇanti ca. Kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suṇanti ca. Pakkamatāyasmā imaṃ mā āvāsā, alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāva tatiyinse tamanuppadiyamāno taṃ paṭinisseseyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce paṭinisseseyya, saṅghādisesso. Pureda kho āyasmanto therassa saṅghādisesā dhammā nava paramapaṭīkā cattāro yāvatatiyakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā apesayitvā yāvatiyaṃ jānaṃ paricchādeti, tāvatiyaṃ tena bhikkhunā āgamā parivutthabbaṃ. Parivutthaparivāsena bhikkhunā uttarichārattaṃ bhikkhu mānatāya paṭippajjitabbaṃ. Cina mānato bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū kālassa ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā therassa saṅghādisesā dhammā, sutā dve aniyatā dhammā, sutā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, sutā dve nivutti pācittiyā dhammā, sutā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, sutā sekhiyā dhammā, sutā satta adhikaraṇasamathā dhammā. Idakkhāṃ tassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anuṭṭhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sekhiphitabbaṃ. Saṅghādisuddeso niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu.